Welcome to Sibonga, a town of very welcoming people, fascinating tourist spots, and blessed with amazing gifts of nature. Before the month of August, the people of Sibonga are busy preparing for the Cebu Festival of Festivals. Bonga Festival is a celebration of Thanksgiving for the abundant fruit harvest. Bunga sa patambo, bunga sa pangandoy, bunga sa pag-alagad, bunga sa paningkamot. In this year's Pasigarbo sa Subo, Bonga Festival will showcase to the whole Cebu their abundant harvest through songs and dances. Aside sa kanang iladumi, nga ano nga, Bonga Festival, taga Sibunga na sila. Kanang ang ilaging na learn diri as performers, murag nasuod na sa ilang system ba, among pagway, pag-discipline sa ilaha. Kung gusto sila makadaog, they should work hard for it, they should strive hard, at the same time, teamwork, cooperation. Akong trabaho ron kay kuan call center agent niya. Bisag kuan guman sa akong duty kay muulit jud ko diri kay mo apil og practice. Balag kapoy kay mo kuan jud ko mo practice or mga catch up ko sa mga stepping sa mga formation. Ako na learn kay kuan kanang pagka pasensyoso nga bisag ang among choreographer kay stricto kaayo bisag sige mi kasab-an. Nagyapon may patience nga musabot niya kay lisod sad baya ang pag-choreo niya. We would like to invite everyone to please support Bonga Festival diri sa Municipality of Sibunga.